No, tere hommikust. Tere. Lehvitage. YouTube'ist vaadata. Täna on poodis natuke rohkem rahvast kui mina. Olen ka. Täitsa loll. Oi joh, ei, võisid see väikse korrektuuri. Ei, võtame kuradi anduril katte maha ja siis hakkame kala otsima. Ei videosse kõik ole. Jäi muidugi videosse. Giidipäevasid ei maksa vist korraldama hakata. Kihutan siin pool tundi ringi. On anduril kate peal. Vaatan, et huvitav, et üldse kala ei ole. Proovime edasi. Nii, lähme sinna tagasi nüüd ikka. Tavaliselt kala on. No õnneks olemegi siin enam. No nüüd hakkame kala ka nägema. Mida kuradit? Täitsa loll. Võiks ikka võtta 4 paari sees. Siin üks väike kala on, aga Kus? seal. Vaata, sõidame natuke lähemale. Hea küll, oota natukene. Oota veel. Oota veel. Hakka nüüd kerima. Risti, jah. Keri kiiremini natukene. Aja nüüd ots sinna, Markus, ja keri enda läinud välja. Vaat nii, keri sealt välja. Keri välja, viska uuesti. No võid kiiremini välja kerida juba. Nii. Kes saab, viskab sinna poole. Keri välja kiiresti, Matu, sul on juba möödas. Sinna. Nii, aga vaata selja taha ka. No, natuke kaugemale peab viskama, et Matu, sa vaata ka. Sa võid sinna ette poole ka minna põlvili näiteks või kuidagi, et see teistel kulm ära ei viska. Nii. Proovi sinna suunda visata. Vaadake selja taha nüüd ka. Või ma viskan ära, sa hakka kerima näiteks või? Nii. Kaugelt on number 15. Midagi sellist, jah, ma viskan ühe ära. Mis siin on viga? Nii. Oota, nüüd. Hakka kerima. Ära keri veel. Keri. Oota nüüd natuke. Keri veel. Oota natuke nüüd. Nüüd keri. Keri lihtsalt rahulikult. Markus, sa kiri välja. Ei teda ei huvita. Sul on vales suunas. Ma korraks vaatan, kas see on kala või ei ole, keda me siin taga ajame. Võid sinna uuesti visata, Matu. Suht lähedale siu. Jep, väga hästi. Väga hästi. Nii, oota, lase kukkuda. Otse ette viska, jah? Lase veel kukkuda. Viska. Kui niimoodi ei saa, siis järgmisena proovid sina. Lase nüüd kukkuda.
see on mingi kuradi... Markusel anti ju tuleb kuskil. Jaa. Keri, Markus, see on sinu lant. Sa oled täpselt pea kohal tal. Sul võttis? Võta. Keri, Markus, keri. Näe, sai, tuli. Markus on vastus. See tuli jumala lampi, see kala. Rahu. Ära otsa üles tõsta, keri rahu. Näe. Ongi aug. Ära niiviisi... Ära välja tõmba. Markus, kui sa niiviisi tõmbad, siis ära kunagi kala veest välja tõmba. Markus esimene aug. Niiviisi lohistada siia kahva juurde lihtsalt. No näed, ilma ei jäänud. Saad pilti ka teha või? See tuli jumala lampi sealt põhjast, ma nägin kuskilt. See on nii pisik. Te võite ära mõõta seal. Mõõdame ka. Markus, Kas te lasete tagasi või mis te teete? Võtame tagasi. No sa võid ära ka mõõta korraks seal, kui tahad. Mõõdame. Võtsime kohe uue kala. Pane nokk vastu sinna ääre vastu vaata. Sinna täitsa lõppu pane. sinna vastu näed. Mäss on. Näe, nokk pane vastu. Sinna vastu, täitsa vastu. Mida sa piksad? No, mingi 50... 1-2. 52. Viska tagasi, viska Mõõdus tagasi. või? Kuule, ma isegi ei mäleta. Vist on 50 mõõta. 45 on mõõta. Ei tea. Aga noh, ma arvan, et me saame täna kala veel. No Markus, lase ta nüüd tagasi. Jah. Hoppi. Saad ära loputada ja ära suvendada. Seda või? Kurat, halvasti sai. Kuuled või? Hakka kerima. Keri. Keri, rahulikult. Ei võtnud. Tahad näha või? Läheb minema siit. Sa võid minu kõrvale ka tulla, kui tahad. Tahad või? Kus sa lähed, Martin? Siis niiviisi me saame, et... Kuhu sa lähed? Et siis ma nagu näitan ja siis sa näed ise ka siit, näed. Nii, otsime rahulikult. Markus, sa viska sinna, seal on veel kala. Ultaia! See on juba suurem. Ära välja tõmba teda. See on Tabivere. Ja kusjuures see kala tuli jälle niisama. Neid tange. Aga tegelikult tuli vist vaja ka. Vaatame, meie otsime siit kala parem. Teeme pilti ka. Näed, ühe konksuga ja ilusti. Teeme pilti ka. Davai. Teeme ruttu pildi ära. Sama suurune kala ju. Mina hoian ikka. Võtta kindad ära siis. Näpp, pane siit, näed. Libista sinna, kus tunned, et nii, nüüd pane pöial siia. Viskata tagasi. Kokku pigistada sõrmed. Ma tean, ma oskan hoida. Jah. Nii. Viskata tagasi. Noh, viskata tagasi, me piiname teda. Ära müü jala. Vaata, Matu vist võtta nüüd võtta tagasi. Mõõdab ära. No, viskame ta tagasi, ta sureb muidu ära. No. Ta on nii kaua olnud juba. Tšau. Ja kindad loputad ka ära nüüd siit. Ja. Seda väikest kummi võttis. Jah? Nüüd saite teie kala.
Siin me paneme. Üleval nulli peal näitab enda paati nagu või? See on vöörika see. Keeris. Maitavad viipaks siis lastega. Aga nüüd oli jälle niiviisi, et seda märgikala viskasime, see tuli lampina. See võttis ühe korra ära, siis kerisin edasi, tuli uuesti võttis veel. Liiga väike oli, viskasid tagasi või? Hakkame uurima. Kiirus, kus näeb? Kust kiirus näeb osa? Siin. Ja ma näen. Martin, kui suur kala oli? Suur kala oli. Umbes meie oma oli. No näite kättega. Näite kättega, kui suur oli meie oma. Mingi siuke vähemalt on ju. Jah, no teine oli. Täpselt nii suured kalad olidki. 52 jah. 50 aastat. Väiksel mehel on kopp nii ees, ammu juba tegelikult. Et lähme ära. No nii. Sai see käik tehtud siis poistega. Ühel huvi rohkem, teisel vähem. Et kuidas päev läks siis, et selles suhtes läks hästi, et saime kala ka. Et õnneks jah, mõlemad poisid said kala tunda, ma ütleks niiviisi, et ühel poisil läks hästi. Markus viskas ka ühte laivi kala, aga siis lendas põhjast lampi mingi rakett ja lõi ära hoopis selle, et tema sai oma esimese haugi kätte. 52 senti äkki või. Martin näitab video lõpus ka täpsemalt, kui pikad ja kui suured kalad olid. Teise poisiga siis Mattiasega oli niiviisi, et ta oli juba natukene tüdinud selleks ajaks. Et siis ütleme nii, et kala keris tema välja. Et sai ka tunde kätte ikka. Aga jah, vaprad poisid. Väike Martin tüdines ära, külm hakkas, torises seal, siis natuke veel sipsisime siin ja seal, et kala oli tegelikult väga palju. Lennus ja liikvel. Et jah. Ja minu suur lugupidamine kõikidele Eesti kalastusgiididele, et see on ikka tõesti tänase kogemuse põhjal on ikka tohutu töö tegelikult. Ilmselt on lihtsam jah, kui sul on lihtsalt täiskasvanud inimesed kaasas või üks kaaslane nii-öelda, keda juhendada, aga ikkagi kõige raskem on minu meelest võidelda iseendaga, et sa ei kipuks napsama ära neid kalu ja ise nagu
üritama neid kätte saada, et kogu aeg süda peksab sees, et küll piitsutaks ja vahetaks lanti kiirelt ja ilmselt saaks nii mõnegi kätte, aga poistega lõpuks oli meil niiviisi, et siis mina ja Kalev siis olime nii-öelda need, kes viskasid landi välja ära, et meil kõigil jääksid kulmud ja ninad pähe ikkagi. Et meie viskasime landid välja ära ja siis poisid hakkasid meie juhendamise peale kerima ja oleks veel tunnike 2 niimoodi seal kokku harjutanud nii-öelda, et siis oleks kindlasti veel kala saanud, aga vapralt pidasid vastu, niigi 4 tundi olime järvel, et tublid. Teeme veel, kui on ilusat sellist soojamat ilma. Selline see päev kujunes. Oli tore.